Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn swazir MBC. Dabor, nou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Eleksion vilaz, azordi ti Nomination Day, bann ki pou partisip dan sa eleksion la le 22 novam finn depoz zot kandidatir azordi. 5293 kandida finn inskrir zot ototal. Premie Minis finn inogir enn multi-use games area dan Quatre Bornes azordi, enn linisiativ Mauritius Telecom. Pou sa lokazion la, Pravind Kumar Jugnauth dir ki bienet lapopilasion se enn de so bann priorite. Meteo, enn avi de forte houle an viger lor Moris, li pou valab ziska 10 er aswar demin. Ek deor, enn pwisan seism finn fer omwin 26 mor ek plis ki 800 blese dan Tirki ek Lagres. Nou demar sa edision la avek Nomination Day, enn letap ki inportan dan kalandriye eleksion vilaz. Anefe, bann ki pou partisip dan sa bann eleksion la finn depoz zot kandidatir azordi. Bizin kone ki dekre elektoral ti le 16 oktob, eleksion pou fer le 22 novam. Bann mouvman an lis finn trouv nef kandida, zot finn pran an konsiderasion proporsion zom, fam ek finn etablir enn lalis avek sis dimoun, akot zot pou swazir enn dimoun pou ranplas enn eli an ka ena kit demision. Ti ena bann dernie eleksion vilaz dan Moris le 11 novam 2012. Nou pou revinn lor sa inpe pli tar dan sa zournal la. Azordi tanto dan Quatre Bornes, Premie Minis finn inogir enn Multi-Use Games Area, swa MUGA, enn linisiativ Mauritius Telecom, obzektif promouvwar enn mod de vi sin atraver enn aktivite fizik pou tou dimoun. Pou sa lokazion la, Pravind Kumar Jugnauth finn ankouraz lapopilasion pratik enn aktivite sportif e li dir ki bienet lapopilasion li res enn de so bann priorite. Li finn osi rapel ki pena okenn ka COVID-19 dan Moris, me li finn kanmem fer enn apel a bann Morisien pou kontign respekte bann mezir saniter. Sef gouvernman finn koz lor sekter lekonomi osi, li dir ki pou fer tou zefor ki bizin pou realiz bann proze ki finn afekte lakoz COVID-19. Mo propoz ou ekout enn extre deklarasion Premie Minis. Mo lobzektif, e mo finn fer sa enn de bann priorite, se ki mo le le bien-être de la population. Mo le ki zot kapav okip zot lasante. E biensir, kan nou pe dir okip lasante, li otomatikman ve dir amelior kalite lavi de nou popilasion. Mo ankouraz dimoun fer spor. Li bon ki nou depans lenerzi, me nou bizin kone osi ki nou pe konsome. E se poukwa mo ti pou atir latansion tou dimoun ki nou bizin pran konsians, sirtou a Moris. Nou kone ki kantite dimoun soufer de bann maladi, bann maladi non transmisib, bann diabet, maladi kardiovaskiler, tansion, anfin, zot konn sa bien. E ki boukou kiksoz nou kapav evite si nou, enn, nou konsian, nou kone ki tip dalimantasion nou bizin ena, enn alimantasion ekilibre. Donk, li inportan ki nou vinn ekout bann kozri ki pou ena, ki pou fer regilierman e swiv sa bann konsey la. Enn de mo bann priorite, se kontigne fer bann infrastriktir pou met a la dispozision de lapopilasion. Me tou dimoun kone avek COVID-19, malerezman, li pa zis enn kriz saniter, li finn afekte nou lekonomi, lekonomi mondial, e ankor enn fwa, Moris nou pa'nn epargne, tou sekter nou lekonomi inn afekte. Donk, nou bizin revwar nou program pou linvestisman dan bann infrastriktir. Ena bann proze ki, malerezman, nou pa pou kapav al delavan pou lemoman. Me selman, kanmem, nou pe fer tou zefor ki bizin pou nou realiz enn sertin nonb de bann proze. Parski se sa bann proze la ki pou fer Moris nou repiblik progrese, ki pou amenn plis devlopman. E kouma mo dir, mo pe get li a tou le nivo. Nou revinn lor Nomination Day, 5293 kandida finn inskrir zot o total azordi. Parmi ena plis ki 3600 misie ek pre 1700 madam. Se enn progresion inportan par rapor a kantite madam ki finn inskrir zot konpare a 2012. Dan Moka, plizier group finn prezant zot kandida pou bann eleksion vilaz. Mazorite ladan finn anvi asir enn lekilib ant bann zenn ek bann ansien. Moka ena 16 vilaz ek dan sertin sa bann vilaz la azordi, bann kandida finn organiz bann defile pou al dan bann nomination centres. Megan Ponapanaik ti sir plas. Dan Providence, se lefervesans pou sa lexersis depo kandidatir la. Sa bann kandida la finn swazir organiz enn defile ver Nomination Centre. Mem lanbians dan Montagne Blanche pou sa group kandida la, li fer parti bann vilaz ki ena plis elekter dan distrik Moka. Si lexersis finn koumanse a 9 er atraver pei, bann ofisie elektoral zot ti mobilize 2 er avan pou amenaz bann lasal. Mo'nn fer enn ti briefing avek bann staff, nou'nn diviz travay la, kisannla pou fer kwa. E pli inportan, nou'nn finaliz nou nomination room so setup. Sa atann a resevwar pa mal de kandida. Avek 12 000 elekter, Saint-Pierre se pli gran vilaz sa distrik la. Bann premie kandida finn diriz zot ver Nomination Centre enn trantenn minit apre louvertir. Saint-Pierre, se enn vilaz tre inportan, kot li pe vinn enn smart city. Nou kapav donn nou koudme pou partisip o devlopman de nou vilaz. Distrik Moka ena 16 vilaz, nou retrouv notaman Melrose, Cantaurel, Dagotière, Ripailles ou ankor Verdun. Pou bann prosenn eleksion vilazwa, boukou group finn swazir pou alie lexperyans a lazenes. Nou finn met nouvo kandida e nou ena enn vizion ki nou ve travay dan linite dan vilaz de Providence. Se sa ki inn aport le boner de vilaz de Providence. Nou travay ansam dan linite, dan le progre pou le vilaz. Ena bann nouvo lide, bann nouvo opinion. Nou kapav partaz sa e fer nou vilaz avanse. Sa bann kandida la, don sertin finn deza okip bann fonksion konseye dan lepase, pou kone le 22 novam prosin si zot pou reprezant zot vilaz. Sertin eli pou siez dan konsey distrik Moka par laswit. Direksion Grand Port dan sid-est, akot ena bann sirkonskripsion nimero 11 ek 12, ek ena 22 vilaz, plis ki 87 000 elekter pou al vote laba le 22 novam. Plis detay avek Dassa Apalasomi. Dan bann sirkonskripsion nimero 11 ek 12, vilaz Mahebourg regroup pli gran nonb elekter, 11 630. 8 er edmi, sa bann kandida la, zot deza prezan kot Nomination Centre dan Mahebourg, zot pe atann louvertir pou depoz zot kandidatir. Sertin zot abitie. Nou vinn la inpe boner avan ouver, parski pangar ena erer dan form, nou bizin real print form, reamene. Nou enn lekip sortan, nou deza eli dan vilaz, fer trwaziem fwa mo poze la. Depi 1987, mo poz kandida eleksion vilaz e mo kontan fer travay sosial. Parmi bann dimoun ki finn depoz zot kandidatir pou sa bann eleksion vilazwaz 2020 la, ena osi bann zenn. Sertin finn rezwenn bann group tradisionel ek lezot finn kre zot prop group. Pli zenn ki nou finn zwenn, li aze de 21 an. Premie fwa mo pe rant dan eleksion vilaz, donk zis pou kapav aport bann nouvote, bann nouvo zide, e osi pou ankouraz plizier zenn dan landrwa. Toultan mo ti involve dan social works, me mo trouve ki politik, li enn fason kot mo kapav ed pli boukou dimoun. Alor, mo pran sa nouvo step la. Pou bann zenn fi, sirtou, li bien difisil kot nou rant dan politik, nou kapav tann bann kritik, tousa, e nou bizin for mantalman. Mo group ena nef dimoun, ladan sis pe poze pou enn fwa, 21 a 45 an. Pou mwa, li enn premie lexperyans. Se la premie fwa ki nou form enn group e nou ena nef kandida. Nef kandida, se ena tou bann zenn ki ladan. Dan sirkonskripsion nimero 11, vilaz Banane anglob 550 elekter. Se pli tipti vilaz dan Moris ki konserne par sa bann eleksion vilazwaz la. Isi, napena rivalite. Vilaz li tipti e bann abitan zot leker li gran. Mem zordi nou pe separ nou avek de parti, enn dan lopozision ou enn dan gouvernman, e nou travay ansam, nou touzour kamaradri, nou pou res touzour, nou fer eleksion vilazwa isi Bannla nou fer li enn exanpler. Enn samdi pa si mouvmante e plito kalm, sertin abitan ti pe aste zot bann zafer normalman ek bann lezot ti pe fer zot bann routinn. Sof isi, dan Rose Belle, kot sertin ti pe prepar zot deza pou lanbians le 22 novam. Kap lor lenor aster la, pli presizeman Pamplemousses, kot ena enn de bann vilaz kot ena pli boukou elekter. Dan bann sant ti ena enn zoli lanbians avek bann rali tradisionel pou anons larive bann kandida, kouma ou pou trouve dan reportaz Manisha Juti. Bann zimaz klasik, enn zour depo kandidatir eleksion vilazwaz dan lenor pei. Ankor boner la, premie kandidater ki'nn vinn dan lekol gouvernman Fond du Sac pou sa zourne depo de kandidatir, Yashika. Kandidat indepandant, li'nn swazir lanblem diaman. Mo papa ki'nn motiv mwa, li dir vinn delavan, bann zenn dan nou landrwa bizin motive pou al delavan, fer bann aktivite, fer devlopman pou nou landrwa mem. Se sou sinbol seval ki prezidan sortan konsey distrik Pamplemousses, Sunil Pergas, inn prezant li pou sa zout elektoral la. Seki tre inportan, se biensir parski kan nou dir ki nou res dan enn landrwa, alor nou valoriz landrwa la e nou anvi travay pou landrwa la. Nou ena biensir sis misie ek trwa madam ki pe koz avek nou, e bann kandida dot profil. E biensir le sinbol seval, parski ou kone seval, se enn zanimo ki ena lasazes, se enn zanimo ki tre zoli a vwar, e li ena biensir latenasite, lavelosite, e se enn zanimo ki prezant laviktwar. Pamplemousses, li anglob 18 vilaz, de vilaz ki pli gran nonb elekter, swa Triolet avek 18 399 elekter ek Le Hochet avek 10 527 elekter. Dan Triolet, rali tradisionel de group, zot mark larive bann kandida, nef fler ek sizo. Sa bann madam ki'nn vini avek mwa kom kandidat la, ce sont des madames qui sont déjà à l'aide du public, sirtou sosial. Kone, pou al kree sosial aster la ou deza ena sosial dan ou, se de zafer diferan. Alor, kandida oubien elir bann kandida ki deza dan sosial, a lekout, a led di piblik. Kom lalwa internasional dir ki bann madam bizin partisipe e nou koz gender equality. Personel mobilize pou sa lazourne la inn asire depi 7h30 gramatin ki tou lozisiel zot pre pou ki sa exersis la li deroule san anikros. Depi 7h30, nou bann ofisie inn fini vini, nou'nn set up le nomination center e apartir de 9h nou ti pre. La, as matters stand, nou'nn resevwar trwa kandida indepandan a Triolet. Me, obviously, nou pe expect ankor dimoun ki pou vini, ben, insesaman. Nou ena ziska 3h ki nou pou resevwar bann kandidatir e de 3h a 4h sera bann obzeksion si ena. Mardi 3 novam pou dernie zour pou retre kandidatir, zedi 5 novam pou answit soumision lalis kandida rezerv, sizo, seval, diaman, bis. Zot dan lakours pou enn plas a konsey distrik Pamplemousses. Kouma mo ti pe dir o koumansman sa zournal la, 5293 kandida finn inskrir zot o total azordi, parmi ena plis ki 3600 misie ek pre 1700 madam. Mo propoz ou aster la ekout bann propo komiser elektoral rekeyi par Maya Lutchman. Nou ti a kontan remersie le 130 election officers e ler lekip respektiv ki travay darasipie di matin a 8h ziska 5h apremidi dan kelke lekol. Et à l'heure qu'on se parle, ils sont venus au bureau maintenant pour venir déposer leur dossier avec nos officiers ici au bureau et aussi pour prendre connaissance de la marche à suivre du côté des bulletins de vote qui vont venir très bientôt. En termes de chiffres, nou ti a kontan zot kone ki nou finn gagn o total azordi 5293 kandida. Me nou ti a kontan fer resortir ki li enn sif indikatif, li pa konfirme. E la repartision an term de gender, 3602 om e 1691 fam. E li donn nou an term de poursantaz de zom de 68% et des femmes de 32% à peu près. C'est un petit peu ça qu'on a donné. Et bann sif ki pou interesan, mo kone bann sif très intéressant, c'est que le village avec le plus grand nombre de candidats jusqu'à maintenant, c'est 90 candidats à Goodlands, suivi de près de Bel Air Rivière Sèche avec 84 candidats, Rose Belle 83 candidats et Triolet 77 candidats. Et de l'autre côté, nous avons les villages avec le plus petit nombre de candidats, avec Banane, Grand Bel Air, La Laura Malinga et Ripaille, avek 18 kandida dan sakenn de se kat vilaz la. Donk, ankor enn fwa, mo redir zot, li bann sif indikatif ki nou konfirme demin. Me mintnan, nous avons 3 jours pou ke le kandida gagn drwa retir zot kandidatir si zot anvi. Donk, le kandida ki pou reste sur le bulletin de vote, nou pou konn sa pa avan mardi apremidi a 3 er. Vidima Siboron pe amenn nou aster la dan bann sirkonskripsion nimero 6 ek 7 dan distrik Rivière du Rempart. Lexersis dinskripsion finn bien pase laba. Priorite bann kandida ti devlopman zot vilaz. Nou get so reportaz ki komante par Selvina Chadia Sungili. Vilaz Goodlands inn bien sanze apre boukou lane. Infrastriktir pli modern, servis lasante ameliore e bann abitan ti pe atann sa depi lontan. Avan partou ti dan bwa, dan bwa. Aster, zoli zoli lakaz partou. Apre, gouvernman inn fer enn bon travay partou, ti bien koltare partou. Mo atann ki li pou fer bon travay ankor. Semin ti an later, me aster devlopman, pe gagn nouvo bazar. E sa eleksion ki vilaz sa pe vini, sa bann kandida ki pe poze, e zot pou amenn li tre bien. Mwa, seki mo atann pou eleksion vilaz, pou bann ki zot fer, plito boukou bann zafer pou bann zenn, bann zafer spor. Dan distrik Rivière du Rempart, ena 19 vilaz, ena 85 706 elekter. Bann kandida ki pe prezant zot, zot priorite, se bienet bann abitan ek devlopman vilaz. Nou ena bann proze sur ledikasion, devlopman dirab, e linfrastriktir, e spor. Premie zafer ki nou pou trape, nou pou trap laplenn, nou pou koumans travay. Mwa, antan ki enn zenn, li pou enn relev pou bannla. Donk, mo pous bannla anvway bann zafer pozitivite. Le kandida inn ariv dan enn manier bien disipline avek zot bann siporter, nou pa'nn gagn okenn insidan. Bann proze infrastriktir dan lenor pe kontigne. Laba pou ena pli gro bazar dan Goodlands ki pou kout 276 milion roupi. Bann abitan ena boukou latant pou seki zot bann reprezantan kapav fer pou zot, e sakenn pe espere ki zot amenn lepanwisman personel bann abitan ek osi devlopman zot kominote. Ou pou gagn ankor plis detay lor Nomination Day azordi dan kad eleksion vilaz dan zournal an franse lor MBCN, 19h30. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, Meteo finn emet enn kominike spesial azordi tanto. Ena enn avi de forte houle ki an viger lor Moris. Li valab ziska 10er aswar demin. Sa bann oul la pou fer 4 met ek pou inflians lamer Moris. Zot pou kapav deferle dan bann lagon lesid ek lest kan ena mare ot. Ena osi enn avi de forte houle lor Rodrig, valab ziska demin 4er tanto. Bann peser, plezansie ek piblik konseye pou pran tou bann prekosion neseser. Nouvel deor lor lil grek Samos, kouma dan Izmir, dan Tirki, lanwit ti difisil apre seism magnitid 7 ki finn ena dan lamer Ege yer, bilan omwin 26 mor ek plis ki 800 blese. Sa tranbleman de ter la finn provok enn mini tsunami lor bann kot grek ek tirk. Finn kapav resanti li ziska Istanbul ek Atenn. Bann resers pe kontigne pou retrouv bann sirvivan dan bann rezion konserne. Nouvel letan aster la, mo rapel ou, ena enn avi de forte houle lor Moris, li pou valab ziska demin 10er aswar. For antisiklonn dan sid-est bann Maskaregn pe mintenir enn kouran der frwa lor nou rezion. Bann niaz asosie a enn feb zonn bas presion pe inflians letan lokal. Pou prosenn 24 er, pou ena bann period niazez lor lesid aswar avek bann ti lapli ki pou kapav debord lor bann lezot plas. Tanperatir minimal, 12 a 15 degre lor bann oter, 17 a 19 degre lor lakot. Apre inpe lapli, e demin gramatin pou ena bo tan an zeneral, tanperatir maksimal 21 a 23 degre lor plato santral, 25 a 28 degre lor litoral. Pou ena bann rafal ki pou kapav al ziska 75 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou fort a bien fort odela de bann resif avek bann oul 4 met. Mare ot demin 1h03, mare bas demin 6h56, leve di soley 5h27. Nou finn ariv lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Ou pou retrouv Thierry Ramasawmy 7h30 lor MBCN pou zournal an franse. Bonn sware.